Shalom. Selamat hari Minggu mabat taganupan. Tong-tong mata puji Tuhan in naman ramotkon, nama masu-masu hita, boy hita sehat, jorgit das bani sadarion. Isapahanami, Bapa, Inang, nama poso sonai age sekolah minggu. Selamat bergabung ma bani ibadah minggu i channel GKPS Padang Bulan, naya dongkon hita secara live streaming. Terkhusus isapahanami, orang tua nami, hasoman nami, pakon nyombah nami, na ibagas parnaboritan, terlebih na terpapar COVID-19, baik na irawat di rumah sakit, atap na isolasi mandiri di rumah. Selamat hari Minggu ma, tetap semangat, sukacita, satonggo hita, Tuhan ma na melawat, apa na memulihkan nasyam. Tugas-tugas batas sadarion Minggu 8 Agustus 2020 sada. Ya dongkon hita do ibadah olop-olop jemaat nadop 110 tahun ambilan nama dear das isi malungun. Temani ibadah ta hasadaon pakon pangidangion namar buah Kolose sada ayat 10. Subtema mengarahkan kuria marsitukolan, pakon marsi patoguhan, apa marsi pardiatean, madopakon parutolon nigolu. Holi di acara khusus adong konontado, naparlobe, mambasa, atap manangihon tonah pimpinan pusat sinode, yaitu melalui video, napaduahon, membasa refleksi, napatuluhon, mandodingkon kanon olop-olop 2020 sada, judul ni pasadaham, dodingkon hita holi tolu hali. Pai may puka hita ibadahta, martonggo hita sasahalak, mangondoskon ibadahta, mangondoskon hadirion tahubani Tuhan, bahen hita ma ibadah tahun, bahen sangap, pakon hamuleon ubani Tuhan, martonggo mahita. Amen. Riap mahita jongjong, ibagas gorani na ibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, apa tondu ina pasing sitopa langit pakon tanoon. Amen. Marmalas ni hurmana siam mangarap, sabar bani hamarsikon, gol-gol bani tonggo. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita, ham Tuhan naibata parkuasa, simada golu nami, roh donuan hanami marsomba hubamu, nadop memilih hanami haganup, gabe pagorini kuriamu, mambahen gabe parsimada hanami bani haluahon. Halani ai, ibagas gok malas niuhur, apa olop-olop do hanami nuan, mardingat holongmu marhite ambilan nama dear, nadop 110 tahun ondos ban nami. Urupi ham mahanami Tuhan, ase tetap sabar jada marpangarapan, mandalani pargoluhan nami, madopakon na masa nuanon. Hasipe bue parutolon, hamaholon apa hamarsikon, na idopakon hanami kuriamu. Rapkon hamma hanami tong-tong Tuhan, ase ulang gabe galek hanami. Tapi lambin totap margogo, janah lambin
sadalahu pataridahkon holong na hubamuin. Sai totap mahanami marmalas niuhur, pakon marop olop laho pabagalhon goranmu. Pasu-pasu jana parorot ham mahanami haganup kuriamu. Ibagas Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul makuria. Doma 110 tahun, ondos ambilan nama dear hutano simalungon. Eta, roh hita, jana riap mahita mangolopkon hata ni Tuhan in. Marhite doding haleluya, nomor 410 sia, ayat sada pakon ayat 2, panorang olop-olop. Domambain mangasup hita bani sakala horja nadear bani tuhata dodingkon hitau se ayat napa duahon. Atani nai batata domambain mangasup mahita jongjong, martonggo mahita, sopoton hita madosata hubani Tuhan naibatata, ham Tuhan naibata Jahoba simada goluh nami, itanda ham doha nami haganup, ibu to ham do ganup na ipikirkon, isahapkon sonai pakonahi horjahon hanami, seng adong naligot hubamu Tuhan, halani ai, ibagas unduk niuhur doha nami, roh manrogop hulobaimu. Mengakuhon ganup dosa apa palanggaron nami. Marpangulaki mauhurmu humban nami Tuhan. Holong maham ben nami, sasap hamma dosa nami kuriamuon. Sonai pakon dosa ni dunia on. Palua ham hanami humbani mara, na bolonon, aima pandemi COVID-19 sia, na lang ope maroti ronsinuan, pergogoi apa parmaloi ham mahanami Tuhan,
asebasa hanami humbani parutolon na borat on. Holong ma Tuhan na ibata Jehovah. Hamdo si parkuasa na sumurung, na markuasa paluahkon apa pamonang hanami, madopakon golu na borat nuan on. Roh hanami hulobemu marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan, jana si hopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsai hitama hatani naibata, baga-baga pasal hasasapa ni dosa. Ia dona makaholongi hita, anjahana peluahkon hita humbani dosata marhite darohni. Naman jadihon hita gabi harajaon, hamalion bani naibata bapani. Pangukapon sada ayat 5 da subani onom. Ibagas holong ni naibata, doma isasap haganup dosata, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon mabani naibata ibabo. Amen. Amen. Hundul makuria. Ganupan dosata doma itobus Tuhan in idolok Golgata. Malas ma uhurta, toguh ma uhurta marpangarapan hubani Tuhan. Sebagai responta na doma isasap Tuhan dosata, mandoding hita haleluya nomor 448 ayat 1 pakon ayat 2, matiniin dohape padani Tuhan Yesus. Loham Tuhan in nagabe si parmahan, bain hatengeran doin, rosi na ondos padan, dodingkon hita ayat na paduahon. Saja loham Tuhan in nagabe si parmahan, bain hatengeran doin, rosi na ondos padang, sing habiaran bei, poriahana masa, ai sing ijin ujung ni, goluni na porsaya, saya golukon mai, ben udang hajeng Asesonang hamijin goton dui hasitongan inalayak midoi pasir sir haluhahon jana damai urmi jupahan hagoluhan. Riap mahita jongjong, saksihon hita mahapor sayon tain, songon nasinaksihoni haganup halak na porsaya bani sap tanoon, au porsaya bani naibata bapa, pargogo na sotarimbang,
nama nopa langit pakon tanoon. Au persaya bani Yesus Kristus, anak ni naibata na sasadain, Indo Tuhan ta, na tinimukon ni si Maria sanggah nape haliaban, marhitei tondu na pasing, na manaron na parngit, bani panorang ni Simpontius Latus, ipar silangkon, mate anjahi tanom, turun hunagori toru, mulak manggolonu bani na mate, bani ari patoluhon, naik ku surga, anjaha undul isyamuni naibata bapa, pargogo na sotarimbangin, hunjai maya mulak mangira, laho manghukumi halak na manggolu pakon na dok matei. Au persaya bani tondu na pasing, bani kuria persadaan na pasingin, parsauran ni sagala na pasingin, bani hasasapani dosa, bani parpuhoon ni akula, pakon bani hagoluhan na sodokah ni. Amen. Undul makuria. Shalom, janah damai ma bani nasyam, ibagas goran itu hatta Yesus Kristus. Marpangun sandean bani idop nyuhur ni naibata, na tetap makasumani hita mandopakon pandemi COVID-10 sia, bani pesta olop-olop kuria sadarion, si holdohanami padas kontonah parmahanion hubani nasyam hasoman sapor sayaon i kuriaon. Situasi nalambin tomos na ido pakon hita nuan pakorhon ni COVID-10 sia. Boido lambin patubuh hagobiron pakon parutolon batta. Bani panorang parpudion boido paguri ni kuriata na terpapar marhitehon ni pandemik COVID-10 sia hon. Mandopakon na masaon perlu tumangdo batta tetap mardingat pakon makaporsayai padan pakasumanion ni nebata bani pardalanan ni Goluta. Nebata si topahita na manggalangkon anak ni Yesus Kristus bahen haluahon ni duniaon lang anjay manadikon hita manupakon namasaon. Pos mau hurta. Ase manggulung mahita tongtong ibagas pangarapan apa pangurupion itu hatta. Say tetap doholong apa hidup nyuhur ni. Mangguki gulu ni halak na say tetap persaya bani. Ambilan nama dear aima barita malas nyuhur na humbani nebata na pabutuhkon pasal partalar ni harajaon ni nebata itongah-tongah ni duniaon. Ambilan nama dear indohoma na patalarhon hubata pasal hamonangan ni kuasa ni nebata ibagas Yesus Kristus. Ambilan nama diar nadup 110 tahun ondos si tongah-tongah ta. Nai pestawan hita bani panarangon. Gabi pargogoh main hubatta. Nalaho manundangi uhur apa pikiratta. Bani bagi na masa na idopakon hita. Dom hujin, ase totap mahita makargahon, jana makagulukon, rosi ibagas na marmalas nyuhur, makarenggaskon, laho memberitahon ambilan nama dear nadop ondos bata. Halanyai
marhite pesta olup-olup kuria GKPS. Nai hamalas kon hita bani panorangon. Tetap ma paratah kon hita use pasal horja pandilota. Lambin paurot hita mahasadota. Jana padoras hita mahorja pangidangion. Diakonia. Laho marsiti kolon, marsi patoguhon, marsi pardiateon, mandopakon buei hamaholon bani panorang parpudion. Pos do hurta, poripe buay na masanuan on ibagas solong apa idop niuli Tuhan say ipargogo hido hita. Laho patalarkon buah-buah nama der, domu hubani na hinarasuskon ni Tuhan in. Selamat pesta olup-olup kuriyama hubani na siyam haganupan. Horas. Refleksi olop-olop panorang pandemi COVID-19. Humbani tahun nasalpu, doma ihapkon hita sonaha marpesta olop-olop, bani masa pandemi COVID-19. Bani tahun onpe, olop-olop ta dos ope pakon tahun nasalpu, halani seng tarbayan hita ope marpesta songon nasomal. Situasi na idopakon hita lambin ro parahni ope halani penyebaran ni virus na lambin bararat, iputuskon pemerintah tado panorang nuan on, gabe panorang darurat, domu humbani pandemi COVID-19. Aha do naboy baheonda, ase tota priap hita marolop-olop bani tahun on, adong 3 hal na gabe perenungan bata marhite na masaon. Lambin marsi haholongan. Ase lambin patubuh kita maholong dopak keluarga ta, kuria apa masyarakat. Ulang mabiar kita hahurangan, halani bagi ni pembatasan. Halani nama saon, anjaga bemabiar kita laho mangurupi halak nalegan. Anggo makorom do ganup halak halani nama saon, totu gabelang adong beholi na parduli, jana nama sarihon hasoman, anjaga be mago mahomagolu na marsi urupan, apa marsi haholongan. Justru on mapanorang ni batta, lambin pataridakon holong ni uhurta na lubi bagal, dopak halak na legan. Pataridakon hita maholong tamar hite sisei tonggo apa pambahenan na boy mangurupi hasomanta. Anggo ganup hita marsitukolan hapung do pangahapta mamorsan na boraton. Lambin marpambahenan. Panorang nima bata pataridah kon buah ni hapor sayaonta, tanda nadop tongos marotas hapor sayaonta, marhite nadop ondos ambilan nama diarin 110 tahun itongah-tongah ta. Doma idaihon hita pembahenan nama diar nabinahen ni hasomanta, para misionaris na padaskon hatani Tuhan, mambayan gabe marsimada hita bani haluahon in. Doma idaihon hita pambahenan nama dear humbani hasomanta. Doma homa marbuah horjani sidea ibagas hita. Halani ai nuanma panorangni sengbe pita si panjalo hasa hita. Tapi dihutma gabe si pambere marhite pambahenan na satuk nit na tarbahen hita. Sadia bahat pe pasu-pasu ni Tuhan in, seng anjay sukup bani halak nalang sir-sir martarima kasih. Tapi pori otik pe pasu-pasu ni Tuhan na ijalo hita, anggo ihamalaskon jana itarima kasih kon lambin tambah do pasu-pasu ni naibata, sonai bani halak nalegan. Bahen hita ma
naboi tarbahen hita domu hubani talenta apa pasu-pasu ni Tuhan bata marsada-sada. Aseboi ididah dunia on hinadearni halak namarsanina ibagas Tuhan in. Lambin gabe pasu-pasu. Tugas apa suruhan ni Tuhan naon dos bata, ay malambin pararat kon holong apa solidaritas i dunia on. Tuhan ta mendilo hita, manjalo pasu-pasu ay ma ase gabe pasu-pasu. Halanyai sihol mahita gabe pasu-pasu bani halak nalegan. Age ito nga ni situasi na mencekam nuanon. Ningon tambah do huma hapor seota hubani Tuhan. Hita do may pasu-pasu. Alanyai pakai hita ma pasu-pasu na dong bataay. Lahu patandahon na papataridah kon holong dopak duniaon. Totu parlobe ma haholongi hita somata. Keluargata, kuriata, sinhutata, ajaha satorusni, maka haolongi halak naligan, asa yahap kun sedia, paboa adong ope halak na makaholongi sedia, itongah-tongah ni situasi krisis on. Saya dohor ma Tuhan day bata mangurupi hita, memberi gogoh kapentaran apa pasu-pasu ni. Asiboi tarhorjaun hita buai ni horja nama dear bani perguluat tanuan. Asilambin buai buah-buah ni nama dear na horjaun hita. Marhite ne sunai boi hita tong-tong marolop-olop ibagas Tuhan tain. Horas selamat pesta olop-olop ma bata. Sonari das mahita mandodingkon kanon olop-olop Kuria 2020 sada. Namar judul Pasada Ham.
Shalom mahubata haganuban. Selamat hari Minggu, selamat Minggu olop-olop kuria mahubata na mandihuti live streaming hun GKPS Padang Bulan. Terlebih bani nasyam na ono peongga mandihuti kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan. Selamat mandihuti kebaktian mahubani nasyam. Mala surta Bapak Inang na poso sonai homa nyumbah nami sekolah minggu. Duma 110 tahun, ambilan nama diarin das hutanos Simalungun. Jadi aido nepis tahun hita sadarion bani minggu olop-olop jemaat. Perlobe ting-ting nasiol pamasaon bani minggon aima kebaktian pertonggoan tetap do ipuka kita melalui live streaming bani hari Jumat tanggal 10 Agustus ipuka pukul 10.30. Tuan rumah aima bani seksi Bapak, sipar tugas parambilan Bapak Pendeta Jimmy Raya Saragi, agenda pakondoring Bapak Jonifer Sinaga, tonggo syafaat Bapak Heri Purba, pemusik Bapak Thomas Saragi, singer Bapak Doris Sansius Pasaribu, Bapak Oliver Simarmata, Pakon Bapak Edward Simarmata. Selamat ulang tahun Oma ya tahun nami hubani kita kuria GKPS Padang Bulan. Nama ulang tahun ibani bagas minggon ipu kamai hubani tanggal 2 Agustus das hubani tanggal 8 Agustus. Bani tanggal 3 Agustus aima Bapak Situa Permen Girsang Pakon Inang Maria Ganda Putri Silitonga. Tanggal 4 Agustus Inang Situa Sekata Senorita Kacaribu, Bapak Maruli Tua Purba, Resa Hanani Girsang, Nikita Adil Willy Damanik, Marcelo Simanjuntak, David Torsa Yosia Saragi, Jovanka Misbo Girsang. Bani tanggal 5 Agustus, Agustin Eka Boru Purba. Tanggal 6 Agustus, Lewi Pangeran Suseno. Tanggal 7 Agustus, Bapak John Periadam Saragi. Bapak Raja Hom Purba, Pakon Inang Yowan Pasaribu. Tanggal 8 Agustus, Inang Eunike Ernewati Pohan, Inang Lenora Agustin Arwan, Dean Jonathan Purba, Pakon Nicholas Axel Simarmata. Ya tanah nami panjang umur mahbena syam, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Bani hari Kamison, tanggal 12 Agustus, pukul 10.30, ya dongkon hitado pembinaan warga jemaat, dengan tema pencegahan COVID-19 dan tanggap menghadapinya. Narasumber Bani Panorangai ama Dr. Efrain Botagalung, Master Kesehatan. Ya jurhanami ha genup kuria ase mandihuti pembinaan on, ase botohita naha pencegahan COVID, pakon naha
ase tanggap kita menghadapi COVID-19 siaon. Pertemuan PA inang hari Selasa tetap doi laksanakan bani hari Selasa pukul 10 WIB atau jam 5 sore secara online ase hubani hagenup anggota seksi inang sir-sirma mandihuti pertupanon ya dongkon via aplikasi Zoom dengan tema orang beriman mampu menguasai diri, perambilan Pendeta Flora Hutagaol, MC Nyonya Situa Heri Lumbanturuan, dua syafaat Nyonya Situa Gani Sipayung, host Friska Sipayung, koordinator Friska Sipayung. Nama ngihut ibadah pertengkuan nama poso GKPS Resort Polonia. Pertengkuan Resort seksi nama poso Resort Polonia ya dongkon bani sadarion Minggu 8 Agustus 2020 sada ipukah pukul 10.30 via aplikasi Zoom Meeting perambilan Pendeta Tria Situmorang dengan tema kemerdekaan yang menghamba ase haganup nama poso terlebih bani kuria GKPS Padang Bulonon mendihuti pertengguanon. Pindah hukurion. Mulai sadarion masuk hukurion ma keluarga Gibson Hapurba, inang Forianita Bakara, Pakontoluni Embah, sidion pindah hun GKPS Haleluya, anjah masuk huk sektor tolu, onma foto keluarga, na pindah hukurion. Selamat bergabung ma hubani Nasyam. Sakramen Pandidion, bani Minggu 15 Agustus 2020 sada, ben hitado Pandidion khusus anggota Kuria GKPS Padang Bulan, atap ise nasihol Pandidion ase mendaftar ma hubani PHMJ, perguruan hubani orang tua na Pandidion ibain bani hari Sabtu 14 Agustus 2020 sada via Zoom Meeting. Barita pusok niur, doma marujung goluh orang tua dalahi, atap Bapak ni Horasman Sembiring anggota sektor Sada Jerusalem bani 7 Agustus jana rencana kuburkon bani 8 Agustus 2020 sada. Diara setonggon hita keluarga tinading ni asipodas tarapoh. Tetap do informasi yang hanami batah ganupan perkembangan kondisi pandemi COVID Provinsi Sumatera Utara, Pakon Kota Mandi Medan, bani Provinsi Sumatera Utara jumlah kasus bani saminggu terakhiron 1.130 halak, rata-rata tahun 1.420 halak per hari, total kasus positif 60.030 halak, kasus aktif 22.810 halak. Kota Mandia Medan, Bani Saminggon, 4.180 sada halak, atap 537 halak per hari. Halaniai totak mai dalam konhita protokol kesehatan dengan ketat. Adomai tetapkan pemerintah ta mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi serta menjauhi kerumunan. Sadalan hubani perkembangan COVID, sabulusia sonai homa refleksi dan doma itangar hitanokan ipasingat hanami use hubata hagar kuria ase dihut mahita haganupan berpartisipasi bani aksi kasih na yodongkon hita bani kurion aima marhita teken list na yodongkon bani sektor sada da subani sektor onom untuk mendukung hasomata na terkonfirmasi positif. Sadia bagal pe partisipasi ta totu marguna duai bani hasomanta na terpapar COVID-19. Nai mating-ting bata bagas minggon diar ase martonggo hita.
Dipuji pasangap hanami goranmu oleh Tuhan, Bapa nomor bangsa negeri atas, Bapa napon palangit pakutanahon, Bapa nadoma mengangkat hanami anakmu, humbani dosa, Bapa sing hamdo hanami Tuhan, perlayak kon hamdo hanami Tuhan. Puji-pujian pakon terima kasih mahyaton hanami buamu Tuhan, ijabani bagas saminggon tetap do, yaramotiham perguluhan nami ari-ari Tuhan. Das bani panorongon, boy hanami, markebaktian, hasipe secara live streaming Tuhan, biarham kesehatan terlebih hanami nomor tugas bani sadarion. Ganu panin Tuhan, biar layak pakon pasu-pasu luar biasa do ihapkon hanami, janah persaya hanami Tuhan, sing halani gogoh, sing halani hapentaron nami Tuhan. Ganu panin halani like mudoin Tuhan. Bapa malas tumanguhur nami bani sadarion, ama makala malaskon olop-olop kuria, olop-olop jemaat, ijai dingat hanami Tuhan doma 110 tahun Injil, das Sutano Simalungun. Nah, Parkeham GKPS sebagai ladang misi Tuhan. Bahat manuan na doma persaya hubamu Tuhan. Aima naiha malaskon hanami bani sadarion Tuhan. Bapa martonggo hanami hubamu, si bagas olop-olop jematon Tuhan lambin marmulia magoranmu, lambin bahat ma hasoman nami nalegan nalape persaya hubamu, ibuan hubamu Tuhan, manangar ambilan nama diarin Tuhan. Bapa nami surga, martonggo hama hanami hubamu, bani malas niuhur ni hasoman nami, na bereham pertambahan umur bani sediai bagas saminggon. Isobut hanami, apa nalang isobut hanami pegoran sedia Tuhan, na berulang tahun ni bagas saminggon, tetap do sedia kenami huamu ase pengarapan nami, hama memberi kesehatan hubani sedia, panjang umur Tuhan, sonai humani pasu-pasu ibagas aktivitas ni sedia pribadi lepas pribadi Tuhan. Ase tong-tong boy hamalas kon sedia naha pakasomananmu bani gulu sedia hari-hari Tuhan. Bapa nai surga, mertonggo do humani hanami bamu bani program-program seksi-seksi tingkat jemaat pakon tingkat resort. Saya hama tong-tong nama kerja ibagas ganupanin Tuhan, terlebih bani hasoman nami nomor tugas bani setiap kegiatan, ase guguh na humbamu ma Tuhan, ase bui tarhorjaon hanamin ganupan domu bani hamulian goranmu. Sonai hama bani hasoman nami, na nuan ibagas pusok niuhur. Persaya doha nami Tuhan hamdo pangamboh na tarsulurin. Hadir maham Tuhan itongah-tongah ni keluarga na ibagas pusok niuhuron Tuhan, ham memberi gogoh asipudas sedia tarapoh mandepakon pusok niuhuron Tuhan. Sonai homa Tuhan martonggodo hanami hubamu. Cara khusus sasoman nami na ibagas namborit pandemi COVID-19 ya Tuhan. Martonggo nami hubani Nyonya Sandro Sumbayak, inang Situa Rosma Silitonga, Grace Damanik, inang Situa Laria Raja Guguk, pakon keluarga Tuhan. Pakon nalang sebut nami pe nalegan kuria nami GKPS Padang Bulan Tuhan. Asihama memberi ketenangan pikiran hubani sedia, bahasa hamdo makasomani sedia Tuhan ibagas kondisi naborit COVID-19 Tuhan.
gogoh na umbamuma Tuhan, na boy memberi gogoh bani sedia sepodas pulih Tuhan. Marhite tangan-tangan ni dokter, obat-obat na ikom sedia Tuhan, sonai pakon si panganon, pasu-pasuham may Tuhan, asaman namion, harapan nami Tuhan sedia boy podas pulih, bani papurangan melawan virus nadong bagus tubuh ni sedia Tuhan. Sonai homa bani asaman nami, na mungkin isolasi mandiri ijabu Tuhan, hama tong-tong memberi gogoh bani sedia. Bapa na surga, martong goromane hanami bamu secara khusus subani Bapa Mikael Sipayung, nanuan Tuhan ibagas kondisi tibal bani pedoman ni halani perdamburitan nasen dokah Tuhan. Manantap maham Tuhan bani Bapa Mikael Sipayungon ibagas satuon ni ase margogoh ya Tuhan mendopakon sitaronon pernaburitan Tuhan. Hama hadir bani diri ni Tuhan, ase boy tong-tong ia boy mangarap hubamu, mengunduskan diri na hubamu Tuhan, merdingat hamdo panambari na guguh Tuhan. Harapan nami Tuhan bani kondisi nuanon Bapa Mikael Sipayung ope Tuhan boy pulih. Pergogi ham-hamani keluarga na ibagas na marawat Tuhan, ase boy sabar bagas kondisi hatuan ni Bapa Mikael Sipayungon Tuhan. Martong kodohan nami bani bamu, bani bangsa pakon negara nami Tuhan. Na ibagas memutus rantai penyebaran virus COVID-19, asia matong-tong apur gogoi pemerintahan nami, berihan tingkat tertinggi dan subani tingkat terendah Tuhan. Sonai homani pakon masyarakat, asia boy hanami bersama-sama Tuhan. Mendukung program ini pemerintah, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan pakon nalegan Tuhan. Aseboy tongon Tuhan podas berlalu pandemi COVID-19. Bapa ni surga, tokinari si holma tangor nami hatamu. Na ibadas ni juak-juakmu inang PW Narsinta purmanik Tuhan. Hama masuk-masuk inangon Tuhan. Ando harahan na ipadas ni inangon boy marhidorat bani guluh nami. Jana boy horjaon hanami bani guluh nami ari-ari Tuhan. Mangahap doha nami, dosa doha nami Tuhan. Halanyai papasing hama nami Tuhan. Beri hama gogoh ben nami. Melawan dosa negati mandopakon hanami Tuhan. On matonggo nami na yondoskon hanami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus sipagoluh nami. Amin. Pai may tangar hita ambilan nama dear na binubahon ni inang PW Narsinta Manik. Dear alo-alo hita hata ni Tuhan in marhite doding haleluya nomor 488 ayat sada pakon ayat 2 pesta bolon mar Pariama. Pesta bolon mar Pariama lalu pasoman parjumai di madana ringgas marhorja manuat ome dijumai mar mega mangolokon orang di Tuhan lain pasti ada banyak goluhan hidup ni Pesta bolon mar Pariama na mangirikon Tuhan tain in madana ringgas marhorja mangambilan kon hatanin doding kon hita ayat na paduahon.
martonggo mahita panorang ni matongon ale Tuhan na ibata Bapa nami manabi marpariyama marhitehon ni nadop matoras ome boni firman Tuhan marianan itongah-tongah nami ibagas hadirion nami ganup marsada-sada kuriamuin anjaha marhitehon ni panorang olop-olop kuria bani panorang on sihol dohoma iparsahap kon ham haganupan hanami kuriamu natongtong siholan manangar manjalo hatahagoluhan nasihol ondos sutonga-tonga nami bani panorang on ase haganupan kuriamu hanami Tuhan na ibagas bagai-bagai ni situasi pakon keadaan namambahen hanami gati galek halani nama saon tapi marhitehon ni hatamu nasihol ijalo hanami ibangkitkon ham use Tuhan gogoh nami semangat nami untuk terus berjuang ibagas iman nami lahoman dopakon bahkan mengalahkan haganupan namasa itongah-tongah namion holong maham Tuhan Bapa nami bani panorangon sihol majaloon nami hatamu haganup kuriamu Tuhan nadop pasirsirhon ukur pakon pikiran ni aseurupi ham hanami ganupan laho manjalohon laho meninggalkan hal-hal naboy mangolati hanami manjalo hagogohon ni hatamuin holong maham ibagas Yesus Kristus hanami maratonggo hubamu amen. Iya ijinhon nasyam sahalion membuka masker au marambilan ambilan bata bani panorang olop-olop on ay manatar surat bani Jeremia bindu 22 ipuka humbani ayat sada dasu bani ayat sia sonon matar surat bani bibelta hata lumba-lumba bani Raja Joahas Raja Yoyakim apa Raja Yoyakin sonondo hatani Jehovah tuat maho hurumah ni raja ni Juda sahapkon ma ijai hataon hatahon ma tangihon mahatani Jehovah ale raja ni Juda nahundul iatas hotak ni si Daud ho apa juak-juakmu apa rakyatmu na masuk kun korbangan on sonondo nini Jehovah dalam kon hani mama uhum apa hapitoron anjaha paluah mahalak natarsamun huntangan ni si pangodoh-odoh ulang mabahen hasusahan atap paksa bani halak pangisolat natading metek apa naboru na mabalu anjaha ulang maduruskon daroh naso marpipot bani ianan on anggotongon idalankon hani mahataay jadi say masuk dohum bani horbangan ni rumah on raja-raja nahundul bani hotak ni si Daud makunduli gareta apa huda sidea apa juak-juak ni sidea apa rakyat ni sidea tapi anggoseng rahanima manangihon hataon domma marbija au bani diriku nini Jehovah maningon mareong do rumah on ay sonondo hatani Jehovah pasal istana ni Raja Juda songon gileat dohobakku songon pakpak ni Libanon tapi tongon gabe halimisan doho bahenonku gabe huta naso marpangisi pasirsiron kudo halak na marsedahon ho
ganup sedia marsinjata, anjaha robohon ni sedia dohayu aresmu sidiaran, anjaha gijik konon ni doai hubagas apui, buedo bangsa mamotas hun hutaon, anjaha ganup manukun bani hasomani, mase mamasa sonon ibain Jahoba bani huta na baggalon. Jadi balosan ni sedia ma, halani na itadikon sedia do padan na binahin ni Jahoba, na ibatani sedia, anjaha marsomba sedia bani na ibatana legan, anjaha ibalosi sedia ay. Amen. Tibarjay madasni, horas mahubata haganupan kuria na hinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus, isapa firman Tuhan on kita, atak porisonaha penuanon keadaan na idopakon kita, tetapi iyakini kita, hata ninay bata tetap domar hagogohon, nalaho manukoli setiap halak na berseru, setiap halak namar tenger nyuhur, pakon namar pangarapan bani. Nini bani teks ni ambilat tahun, ay pasal singat-singat doon, golpa-golpa hubani haganu pambobay, ase makaguluhkon hapitoron apa hasitongan, keadilan dan kebenaran. Totu hita haganupan, karakter na maningon imiliki ni sahalak pemimpin, ay makarakter na mangusihi Tuhan Yesus. Pita halak na sonaydo sa sitong ni, naboy pataridahkon ibagas kepemimpinan pakon pambobayon ni, ay masasuay hubani na harusukon ni na bata. Antara lain maay ninokkan ay, berlakulah adil dan benar di hadapan semua orang. Hal yang paling kaya ibagas diri ni sada-sada halak inang bapa kuria na hinaholongan ni Tuhan adalah ketika dia memiliki karakter. Karakter na jenges, karakter na harusukon ni Tuhan. Ondo sa sitong ni kekayaan yang paling mendasar ibagas diri ni sahalak jolma. Baik ay pemimpin, baik ay sebagai rakyat jelata, baik ay sebagai AHPIA. Yang paling utama adalah jika seseorang memiliki, mangusihi karakter ni Tuhan ta Yesus Kristus, maka sonaha penay masa na idopakon lang anjay maseda goluhni, lang anjay maseda dirini, halani haganupan godaan-godaan. Apakah itu karena godaan jabatan? Apakah itu karena jabatan kuasa pakon naligan ay? Tidak akan maseda. Nah hita haganupan na hinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus, anggo ipardiate hita, karakter ni sahalak pambobay, sahalak pemimpin bangsa, totu aha na ibobay, na itampilhon ni sahalak pambobay, maka itu berdampak sekali dengan kehidupan, keberlangsungan ni na ibobay ataupun na ipimpin ni. Taridah doai, bagaimanakah karakter ni, kepribadian ni, sifat ni sahalak pambobay ay marhitehon ni kesejahteraan ni na ibobay ataupun na ipimpin ni. Ay mase anggo makawah kita sa sitong ni bani pemimpin-pemimpin dunia, adong 2-3 negara na ranking paling atas memiliki kebahagiaan tertinggi di dunia. Halani pemimpin ni memang menurut sejarah membuktihon mereka memiliki nilai-nilai kejujuran, kerja keras, kebenaran, dan keadilan, serta menjunjung tinggi martabat kemanusiaan tanpa membeda-bedakan siapakah rakyat yang dipimpinnya.
Terbukti doa sasitong ni rakyat bangsa na ibobay ni ay betul-betul iwarnai ibagas kebahagiaan, ibagas kesejahteraan, pakon ibagas kemakmuran. Hita haganupan ang gumanaili homahita. Tene manaili homahita ageba ni sejarah ni bangsa Israel pe. Ongga dusi dia mengalami masa-masa kedikjayaan. Ongga. Sanggapan orang ni pambobayon ni Raja Daud. Kita tahu raja yang sangat terkenal. Guluh ni si dia pernah juga mereka hidup mengalami kemakmuran, mengalami kesejahteraan, bahkan disegani oleh bangsa-bangsa lain di seluruh dunia. Daud adalah pemimpin yang berkarakter, yang sangat dekat dengan Tuhan dan takut akan Tuhan. Bayangkan kita, pada masa-masa Daud, masa-masa di zaman Israel, takas torang do idingat kita, bahasa haganupan sasitong ni goluh na tampilhon ni bangsa Israel, ada goluh yang penuh dengan diberkati oleh Tuhan. Daud dia tidak takut terhadap apapun dan siapapun. Hanya satu yang ditakutinya, apakah itu? Aima marhabiaran hubani Tuhan. Maka dia sebenarnya sangat-sangat berusaha dengan sungguh-sungguh sepenuh hati untuk berupaya melakukan yang terbaik ibagas kepemimpinan, melakukan yang sangat-sangat dekat dengan kesejahteraan di rakyat nih, dan itu memang terwujud. Ibagas hapit turun, ibagas hasitongan, ibagas hadameon do rakyat nih bani panorang ijia. Tuhan memberkati bangsa Israel dengan kesejahteraan, dengan kedamaian, dengan kekayaan. Pakon tarmurmurdo goran ni bangsa Israel bani bangsa-bangsa naligat. Ita haganupan na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus marbeda salian pakon na jupahita bani teks niyang bilata sa torapon. Kan? Sa bulan na salpulo bihurang pe kumbani Amos ongga dohoma marpardumuan sonon teks ni ambilata. Tetap sekitar peringatan yang sangat keras hubani pambobay, hubani bangsa yang tidak berjalan dalam keadilan, yang tidak memimpin bani harusuni Tuhan. Nah ini bani teks ni ambilat tahun, idilo na ibatado Nabi Jeremia, laho padas kon nubuatan yang sangat keras, dan bahkan mungkin di telinga pambobay bani panorang ai sangat menyakitkan. Masih aina rohu istana ni Raja Juda, firman Tuhan dapat menebas dan menusuk kedalaman hati seorang pemimpin yang tegar tengkuk. Idah kita ijai bukan pasu-pasu yang datang kepada Raja Juda, lang bukan berkat, tapi malah nubuatan celaka ataupun kutuk yang akan mengenai hubani kerajaan Raja Juda bani panorang ai. Nini ijai ale Raja ni Juda nahundul i atas hotak ni si Daud. Ho, apa juak-juakmu, apa rakyatmu na masuk kun korbangan on, dalan kon hani mama uhum, apa hapit toron. Dua na sangat penting yang sudah iabaihon pemimpin bani panorang ai sonai homa age jajaran ni pemerintahan Juda bani panorang ai na tinggal i istana pakon sekitar ni ai uhum pakon keadilan. Anggo bani hata heber uhum keadilan mararti doai manguhum gabe panguhum, kemudian manguhumi.
Artini sa sitong ni sihol isobut ijay, tindakan dan cara yang benar bagi seseorang untuk membawakan diri, untuk menguhum, dan cara yang benar untuk memberlakukan orang lain. Standar ni sa sitong ni Aima, maningun sesuai do hubani hapitoron pakon kebenaran ni nebata. Aidu se ihatahon ijay dalankon hanima mauhum apa keadilan ataupun dalankon hanima mauhum apa hapitoron. Jadi hapitoron na maksud ijay adalah standar ni ay mahapitoron na humbani na ibata, bukan hapitoron ni jolma. Halani memang anggo berdasarkan hapitoron ni jolma, boydo ay istilah ni lang stabil, lang manongtong, lang ay ope hapitoron na sesungguh ni. Maka tolak ukur untuk menjalankan hapitoron nininakin ay nokan ay harus sesuai dengan standar ninai bata, tanpa mengada-ada, tanpa menambahi, dan tanpa mengurangi. Dengan demikianlah orang-orang akan mendapatkan keadilan pakon hasitongan. Jadi anggo holong ninai bata sa sitong ni idasarkon hubani uhum ataupun keadilannya. Jadi ketika berjalan keadilan ninai bata bukan tanpa kasih, tidak sama sekali. Tetap do seiring kasihnya dan keadilannya. Halani holong lang marmalas niuhur mangida hagedukon ataupun mangida nalang sitong lang. Tetapi nini ijay marmalas niuhur do bani hasitongan. Bandingkon kita ay bani sada Korintus 10 ayat 10. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus tongon iakui hita do mahol do tumang harga ni sebuah uhum. Tene, sangat mahal nilai dan harga sebuah uhum ataupun keadilan. Pakon hapitoron ay do ase buedo halak untuk mencari keadilan, bersedia mengeluarkan bayaran yang nilainya cukup fantastis. Seberapa mahal pun itu, pokoknya dia memperoleh keadilan ataupun hapitoron ataupun kebenaran. Jadi anggo sonaido ukuran ni rado keadilan itu sering hanya didapatkan orang-orang tertentu yang dalam tanda kutip yang hanya memiliki, yang hanya empunya. Anggo sonai manokkan ay fantastis ni nilai yang sangat mahal untuk membeli sebuah keadilan. Pakon hasitongon nokkan ay. Nah hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Ay do sa sitong ni naisobut bani teks ni ambilat taon. Halani memang bani panorang ay raja sonai age panguhum lang mandalan kon khorjani domuhu bani harosu ni nebata lang parduli bani halak natar samun. Bayangkan kita natar samun, mereka tidak mau tahu dengan keadaan itu. Kemudian lang parduli bani halak pangis solat, lang parduli bani halak natading metek, lang parduli bani halak bani naboru nama balu. Bahkan anggo manurut teks ni ambilat taon, gak ni dom mamadurus daroh ni nasomar pipot halani korban dari ketidakadilan. Jadi peringatan pakon parentah do teks ni ambilat taon, ase mandalan kon uhum apa hapitoron halani memang halak nasonon managati sasaran ni ketidakadilan, sasaran ni uhum nalang sitong. Tapi hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus sobutot tama agepe memang kan ondu buatan, berarti belum berlangsung anggo bani teks ni ambilat taon. Sobutot tama agepe sonaima kepemimpinan ni seorang penguasa, seorang raja nasalpuin
Tapi anggo bani ayat 4 ihatahon do, bani ayat 4 isobut ijay, anggo tongon idalan kon hanima hataay. Jadi saya masuk dohum bani horbangan ni rumah on raja-raja. Artini ketika mereka mau bertobat, mereka mau mengubah hadirion ni dan berbalik kepada aha nai harusukon nai parentakon ni nai bata si horjahonon di sidia, maka teks ni ambilat tahun maka tahun keberlangsungan ni kerajaan ai akan terus menerus berlanjut, lang anjay hancur, lang anjay maseda, tetapi tetap utuh seperti sedia kala. Aima anggo sir-sir sedia manangihon pakon makorjahon hata ni bata. Jadi sasitong ni kalau bangsa itu mau terus menerus utuh, bagus dear, lang maseda, lang hancur, sada do kuncini aima, mereka boleh bertobat, mereka boleh mengubah konsep kepemimpinan di sedia sadokah on. Aido hasa. Kalau mereka ingin terus bertahan dalam situasi ni sedia bani panorang ai, nini bani ayat 5. Tapi sabar dosa sitong ni Tuhan. Kesabaran Tuhan tarida do bani ayat 4 ai, masih ada kesempatan dan waktu diberikan supaya manusia ase jolma ase raja bani panorang ai boy marubah, boy gabe paelengkon pinggol ni bani harosuh parentah ni nebata. Bani ayat 5 pakon dasu bani ayat 7 ihatahon jupa do ijai amarah Tuhan yang tidak terhempang oleh apapun, anggo sidia langra makorjahon ahanadop ipadasni Nabi Jeremia bani panorang ai, ahanadop iperingatkon Nabi Jeremia bani ayat 5 dasu bani ayat 7 ihatahon ijai, tapi anggo sengra hanima manangihon hataon. Jadi anggo didah kita ijai pilihan ai sasitong ni tergantung hubani bangsa pakon kerajaan Juda harajaon na memimpin bani panorang ai. Anggo sihol do sidia marpangulaki uhur ni nebata mangidah pargoluhan ni sidia, maka berubahlah tene mubah ma. Tapi nini ijon anggo lang ayat 5 dasu bani ayat 7 mana mangonai nini ijai, tapi anggo sengrahan ni mamanangihon hataon dumma marbija au bani diriku, ipake ijai kalimat bija tene artini sasitong ni tanda hasitongan ni nebata doai mandalankon ahanadop ihatahon ni lang tarkahua lang napabiar-biarhon kalimat ai bukan, tetapi menunjukkan keseriusan dan kesungguhan Nini Bata bahwa itu akan terjadi kalau mereka tidak akan berbalik ataupun marubah atap lang dopni lang itangihon sedehatan Nini Bata, maka apa yang akan terjadi? Malapetaka, kehancuran. Nini Ijai maningon mareong do rumah on. Angko bani bahasa Indonesia istana. Bayangkon kita istana bisa sekejap hancur. Arti ini HP anggo ilobe-lobe ni Bata, anggo malang ni Bata na lang doy haganupan. Semegah apapun istana, seindah apapun bangunannya itu, tapi anggo malang iijin kon Bata, halani memang istana ai, lang adong marianan hasitongan, lang adong marianan keadilan, lang luar hujay na mamboban kesejahteraan hubani masyarakat kecil. Maka itu untuk apa itu berdiri megah? Tene, untuk apa itu dikagumi? Maka aidon ini Tuhan bani teks ni ambilat tahun maningon mareong do rumah on. Sada sisi bani ayat onom ay sonon do hatani Jehovah pasal istana ni Raja Juda. Songon Gilead do hobakku, songon pakpak ni Libanon. On mana parlobe. Ahana terjadi i Gilead ay sasitong ni ala adalah daerah yang sangat subur. Pertumbuhan ni bahan baku, obat-obatan bani panorang ay sangkin suburnya.
Berarti akan ada di sana terjadi kesembuhan. Hamalumun. Pakon pak ni Libanon, hayu ares na sangat mahal, kualitas yang terbaik. Bahkan rumah panombahan pakon istana terbuat dari kayu-kayu hayu ares yang sangat berkualitas dan mahal harganya. Tapi nini bani teks ni ambilat tahun anggolang idalan kon harosun inay bata firman Tuhan lang itangihon nini songon gileat doho baku tapi tongon gabe halimisan doho bainonku. Tidak ada lagi kehidupan di sana. Langa dong beijai keindahan, langa dong beijai istilah ni wibawa ni istana pakon wibawa ni kota Jerusalem. Bahkan ihatahon ijai gabe huta na somar pangisi. Hitahaganupan anggo huta sada kota sada kampung nalang berpenghuni totu sama dengan itu tidak lagi huta. Tene lang be huta goranon ay anggo lang marpangisi. Nah hita haganupan nini bani ayak pitu masih boy sonai terjadi, masih boy ay gabe gambaran ni halimisan yang tidak ada lagi tanda-tanda kehidupan. Halani nini ijai pasir siron kudo halak namar sedahon ho ganup sedia marsinjata anjaha robohon ni sedia dohayu aresmu sediaran anjaha gijik konon ni doai hubagas apui. Jadi memang anggoi dida hita ijai lang tanggung-tanggung tongon ahana sihol terjadi bani halak nalang ramulak mangirik kondalan ni nebata. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Totu bani situasi pakon kondisita bani panorang nuan on. Boydo pangahapta ambah ni naroh ay humbani kalangan ya yang lebih hebat dari kita mungkin. Boydo pangahaptanuan on songon na tidak ada lagi terjadi keadilan. Ibagas goluhta. Songon na lang be ijalohon kita ranuan on pangahapta. Halani bagay ni sidopakonon. Halani bagay ni situasi. Halani pandipat ni COVID-10 siyaon. Kok begitu? Bahkan mungkin ulang adong hubat tahun na manuduh na mga hapkon Allah itu tidak adil. Jangan sampai hujai tene. Halania ha? Boydo terjadi songon gambaran na bani teks ni ambilat tahun. Age itong-atongah ni kehidupan bani panorang sonari. Bisa saja terjadi. Tapi teks ni ambilat tahun sihol doho mapaingatkon kita bahwa halak na porsaya yang dekat dengan karakter ni Kristus Yesus ay sa sitong ni selalu do mengalami keadilan pakon hapitoron. Paling tidak itu sudah diberikan oleh Yesus Kristus. Marhitehon ni na paluahkon, na menyelamatkan kita humbani bagai-bagai ni keadaan pakon situasi na pagatisoluk ido pakon hita. Tene boydo songon na masa na bani teks niya bilat taon pangahapta. Ipasingat ipagol pahita. Ataukah dengan situasi keadaan nasonarion ay itu merupakan singat-singat juga kepada kita. Ase lambin dohor, ase lambin memiliki seperti mangusihi songon karakter ni Kristus karakter tak ditempa marhite bagai-bagai ni namasa COVID nuan on iterpahita itempa dimurnikan menjadi mangusihi karakter ni Kristus Yesus. Halanya hanya yang dekat, hanya yang mirip mangusihi karakter ni Tuhan ta Yesus Kristus dosa sitong ni. Naboy menjadi pelaku-pelaku ni keadilan. Naboy menjadi pelaku-pelaku ni hapitoron. Isema ay, totuang gobanip anorang sonarion, agepe mungkin adong donuan on, bahat donuan on, para pejabat, penguasa,
pemimpin nalang masarihon keadilan na seutuhni bani masyarakat, bani rakyat jelata, rakyat netek. Tapi sihol sobuton hape ondos dohoma firman Tuhan on age hubata. Keadilan yang kecil, netek, ipukah hita mahun tonga-tonga di keluarga ta. Apakah kita ini semua pambobai? Ya, paling tidak minimal hitaon haganupan inang bapa pambobai do hita bani dirita sendiri. Jangan kita lupa, justru dirita ondo yang paling sulit untuk ditaklukkan di bawah karakter ne harusukon ne Kristus Yesus. Maka sasitong ni anggo bani Amsal ai iha tahun do kan, orang yang mampu menaklukkan dirinya melebihi seorang pahlawan yang sudah menaklukkan sebuah kota yang besar. Aima iya. Berarti hitaun haganupan pambobai paling tidak bani dirita, bani keluarga ta. On masobut kita minimal tumang bani dirita. Persoalannya, apakah kita memang sudah berlaku adil, memberlakukan keadilan na luar kumbani dirita dopak hasomata. Boy do yahapkon hasomata kehadirat tahun berdampak do kira-kira keadilan habitoran yang kita luarkan na ihagoluhkon kita membawa dampak kebaikan bani hasomata bani masa-masa pandemi on. Itu salah satu perenungan bani olop-olop ta 110 tahun ma ambilan nama dear. Itongah-tongah ni parguluhatta, itongah-tongah ni bangsa Simalungun. 110 tahun, anggohun segi umur, doma opung ni opung. Kan naik do, tene, doma usia 118 tahun. Tapi mari kita harus terus belajar dan belajar. Ase tong-tong kita atap nasadia pe umurta. Atap nasadia pe usia tanuan on nai paundos Tuhan kubali Tuhan, maka teruslah kita mangusihi mandohori karakter ni Tuhan ta Yesus Kristus supaya kita bisa menjadi pelaku-pelaku hasitongan, pelaku keadilan Bapak Inang. Malas dohur ta, malas dohur ni hasomata. Anggo memang bui mahita songon na isobut bani topik mingguata na makatahon sa sitong ni Ijay. Horjahon mahapitoron apa hasitongan on maojur-ojur, on madorongan, on mabuah ni iman na marhorja dopko si 110 tahun ambilan nama dear itano Simalungun. Marbuah kon hapitoron, marbuah kon hasitongan agi itonga-tongah ni guluhta. Itong-atongah ni situasi na mungkin ihapkon kita tidak mungkin merayakan olop-olop. Puji Tuhan, boy kita merayakon sekalipun masa-masa pandemi lewat ibadah live streaming. Lang pala euforia na berlebihan hubata dalam perayaan ta cukuplah kita bersyukur Tuhan. Buah ni imanku, buah ni hapor sayaunku, tanda ni nadop isondangi, tanda ni nadop ipaluaham, tanda ni nadop marhorja hatamu ibagas diriku. Onma buah ni mangguluh ibagas hapitoron apa hasitongan. Bahat do salian hubata haganupan kesempatan pakon peluang bata pataridahkon na marangguluh kita ibagas hapitoron apa hasitongan. Salasada manatap hasoman tananuan on mengalami terpapar COVID-19. Dumay tingtikon porisa di HP nilai niya lang soal bagal nilang soal etekni. Tetapi itulah bukti tanda ni na dihut dohita marsitaronon agepe namasa ay bani hasomata. Kita ikut serta merasakan perasaan mereka. Itu hanya sebagai penyemangat, pemberi motivasi
supaya mereka tetap termotivasi semangat. Halanya itu tambar na paling gogoh salian. Tambar yang paling mujarab adalah ketika pikiran nasyam Bapak Inang na sedang suonarion mengalami penyakit, mengalami fisik yang sedang lemah. Tambar yang paling mujarab adalah hati yang gembira adalah obat. Jadi panise nami, panise ni hasoman nasyam sakuria, panise ni keluarga, panise ni orang-orang seiman pakon nasyam, aima gogoh pakon penyemangat supaya nasyam cepat pulih, cepat sembuh, humbani haganupan keadaan na hidup pakon nasyam. Sekalipun kita tidak bisa bertatap muka, tetapi firman Tuhan tonggo senantiasa mengeratkan tali kasih persaudaraan. Amin. Martonggo mahita. Terima kasih Tuhan Yesus. Bani panorang on tetap do iyo jurham hanami. Ase tongtong hanami mangusihi karaktermu, karakter parholong, karakter pembawa berkat, karakter pembawa damai, karakter naboy mambahen tenang pakon nyaman guluh nami Tuhan. Itongah-tongah ni badai kehidupan na roh mandorap hanami. Terima kasih Bapa firman-Mu ma, napaborhatkon hanami, laho makaguluhkon, laho manlahoy, horja pakon lahuan nami siganup ari, sekalipun penuh dengan keterbatasan, tetapi kuat kuasa ni firman-Mu, langong ga membatasi hanami, bani na totap maka porsayaiham. Holong maham Tuhan, ibagas Yesus Kristus hanami martonggo hubamu. Amin. Paima yondoskon hita galangata, tangar hita malobe hata ninebata, nagabe onjolan batta laho manggalang. Aima natar surat bani Heber 10 ayat 10. Mambahen namadear, apa namar si bere-bere, ulang mahalupahon nasyam ay galangan na sonaido iharusuhkon na ibata. Sonari ondoskon hita magalangata, irik mandoding haleluya nomor 502 ayat 1 pakon 2. Ia tetu padamu, Tuhan
bani onjora pakai amsideai parugas mangidangi janana borani gol-gol lao marsaksi. Riap mahita jongjong, martonggo mahita, ham Tuhan nai bata Bapa nami, pardiar layak, jana na unja huban nami. Terima kasih maha tohonon nami hubamu, halani tong-tong do ipasup asuham goluh nami. Domai hasomani ham hanami, jana ipasup asuham korja nami, das subani sadarion. Sonari ibagas malas niuhur, roh dohanami, mangondoskon, buah ni horja, nadopi nasupasumuin, nagabe galangan hatari makasihon, pakon puji-pujian nami hubamu, on pesai jaloham magalangan namion, bahen hasangapon ni goranmu, janah mambahen lambin mar hataridahan, harajaunmu i dunia on, ibagas goran anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, jalo hamma tonggo namion. Amin. Marhite dia te tupa roh doau Tuhan. Ham ale tondui na passing, nado pabakit kon hanami gabe saksi ni Kristus. Domaro ham hutonga-tongah ni parguluhan nami, laho mambobay hanami hubani harosuh ni naibata. Bapa pakon Tuhan Yesus, ajari ham mahanami, aselambin isadari hanami, naibobay tondui na passing indo goluh nami, hubani harajaunmu, mangelek mahanami hubamu, ojurham mahanami, asetangi, janah pambalosi bani parsuruh ni tonduimu, halani goluh nasonindo iharosuhkon ham humban nami, ibagas goran ni Tuhan Yesus Kristus, jalo hamma tonggo namion. Amin. Hamba panami na inaguriatas say napapasing magoranmu, say roh maharajaunmu, say saut maharosu ni hurmu inaguri tongahon, songon na inaguriatas. Bere hamma ban nami sadarion hagoluhan ari-ari, sasap hamma dosa nami songon panasap nami, bani dosa ni hasoman, namar dosa dopak hanami. Ulang hanami bobay ham kuparlajuan, palua ham mahanami, humbani pangago. Ay, Adonai,
manasyam janah laho mahanima mangambilan kon pabuadum madohor harajaon nagoriatas in pamalum hanima ninaboritan pagoluh namate pamalum nagadamon usir setan-setan silayak-layak doin banima ase ilayak-layak kon hanimama. Mateus 10 ayat 7 das subani ayat wal. Jalo hitama pasu-pasu humbani Tuhan na ibatata. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan na ibatama hita. Isondang kon Tuhan na ibatama. Bohini hubata. Jana maidop mauhurni. Mangida hita. Idopakon Tuhan na ibatama. Bohini hubata, jana ipasorap madameni, bani tonduit tabe. Amen. Shalom mahubata haganupan kuriana hinakolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat hari Minggu, selamat olop-olop, jupa usehita bani panorang nados untuk minggu nasihor rohon. Horas shalom.